Guys, paluto na yung ating humbang ulo. Ayan. At yung aking paborito, ayan oh, yung ilong. Ilong guys, ilong. Yan mga karels, ilong yan oh. Yummy yummy yan guys. Humba. Ayan, patuyo na siya guys. Ulo guys, ulo. Ayan, mag-iingay na naman tayo niyan. Ayan oh, yung ating pangsudsod. Ayan, kunting patuyo pa. Guys, good morning. Humba tayo, humba. Thank you for watching mga idol.